Soprattutto con un'altra Un po' a terza fanno, guarda se scappa lui Ciao Ti stai girando Gatto, a te era l'atto alle 10 sti due Oh Aspetta Occhio Guarda che carini Non mettiamo sul peso e vieni a presto Oh ma la cazzo Vieni che giocano Vieni che si scuzzicano Hai visto che roba Questo è sporco Per me era a casa Vai pisolo, vai pisolo Dai, dai Carini L'altro vorrebbe giocare Lui è un po' senza dire No, ma non ti guarda Ma che carini Poverdi Non ce l'ha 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 Non ce l'ha